Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. 10 seconds later. Mbak, Farid mau ngomong dah, Mbak. Lu mau ngomong apaan, Rit? Ah, ini, Pak. Yang ngomong ini, Pak. Apaan sih lu? Anak anu kayak anak kecil. Orang baru bisa ngomong. Yang jelas kalau ngomong. Ini, Pak. Apa gimana ngomongnya? Apaan? Astaga. Ini, Pak. Penikah. Apaan sih lu? Mau nikah aja ngomong AAO, AAO. Bilang aja mau nikah. Iya, Pak. Farid mau nikah, Pak. Farid bingung ini sama Abah. Udah, kalau lu mau nikah, abang masih setuju aja. Mau nikah sama orang mana lu? Nikah sama orang Kuningan, Mbak. Sama orang Kuningan. Itu perempuan bagus nggak? Kenapa nggak orang Jembatan Merah aja? Yang deketan, kan enak gua biasanya deketan. Lah dapetnya sama orang sono, Mbak. Masa kita mau pilih-pilih? Itu perempuan bener gak? Ntar udah punya suami lagi udah nikah sama orang. Belum, Mbak. Belum. Belum. Ya kalau belum mah, gua setuju-setuju aja dah. Kapan lo mau ininya? Mau harkatnya? Cepetnya sih, Mbak. Cepetnya. Oh. Ya kalau gitu mah, gua udah siap dah. Ya kita mah seneng, Mbak, kalau misalnya emang Abah setuju. Tapi masalahnya bukan itu, Mbak. Soal biaya itu mah gampang. Sebelah sono masih ada kebun abang. Gampang. Ya kita tahu, Mbak, tanah Abah banyak, duit Abah banyak. Tapi bukan itu, Mbak, yang jadi masalahnya. Terus masalahnya apaan lagi, Red? Kan udah aku bilangin, semua udah siap buat lo. Masalahnya, Mbak, Apaan sih lo, Red? Hahu-hahu aja dari tadi. Masalahnya ini, Mbak, masalahnya untuk perempuan dia punya anak dua, Mbak. Astagfirullah, Red. Yang bener aja lo, Red. Lo kata anaknya benar. Itu, Red, perempuan belum nikah punya anak dua. Itu perempuan nggak bener, Red, namanya. Ya kita demen, Mbak, sama dia, Mbak. Gimana dah? Kagak ada, Red, dah. Kagak ada, Red, dah. Dari lu bikin rusak nama gua aja lu. Kagak dah. Gua mendingan gua masuk dah daripada ngeladenin lu aja. Mbak, kok tinggal masuk, Mbak? Mbak, ini gimana, Mbak, ceritanya, Mbak? Kagak, Red. Kagak, Red. Nggak mau, Red. Kagak dah. Nggak mau, Abah. Ah, elah, Mbak.